Jilatanakampi aruskipt'askakiñäni kullaka Nancy, akankiw jilata Mario, ¿no? Jilata Mario Ramos, jupa khaysa provincia Loayza, Malla tuqit jutant'awarakitana. Jilata Mario, kamisaki, arst'awayañäni, walik jutawaytaxa. Walikiwa, hermano Freddy, ukhamaraki kullaka Nancy, arumt'atäptawa en primer lugar jumanakaru. Ukhamarakiwa taqpacha aka Radio San Gabriel irnaqt'irinakar arumt'atarakiw, ¿no? Chiqpachansa, hermano Freddy, wali aka urunakan llaki urunakanxtan, hermano Freddy. Janiwa mä suma libre utjkiti jiwasanakan qamasiñasataki. No sé, aka gobiernox kunpin gobiernokina, kunpin amuyxchi. Janiwa, digamos, kuna manq'añanakasi hasta alcanzañamäxit alaqasiñataki. Sindicato irxattatapiniwa, janipiniwa alaqasiñamäxiti. Pobre, juk'amp pobreru tukuskstana, pero qamirinakasti juk'amp qamiriru tukusipkaraki. Janipiniw razonäxiti, kunamarustxapxañän chiqasa, kunamati mayst'asxañän. Chiq mayst'asxapxañän, unificasipxañän Bolivia markankirinaka. Ukhakiwa mä solución ikxatañäni. Pero inapiniw anchitax, digamos, unxtasiwinakaw utjaski, aka gobiernonkirinakaxa alarxiw dirigentenakaru. Central Obrera, qawqha maras ukankix, chay Central Obrera, janiw kamsas pronunciaskiti, jupanaka pagatäxapxiwa, entonces jupanaka bolsillo p'unch'akisipkixa. Mä punto sañ munaraktwa, hermano Freddy, chiqpachansa, kunamati jan manq'añanakaw utjaki EMAPA, uksa ladota. Siwa Franklin Flores, jupa mä campon irnaqirirakipï, campota jupa jutiriraki, ¿no? Provinciano, jay ukhama. A ver, jilata Mario, sasktaw EMAPA, jay uka aka provincia Loayza, Malla tuqiru purt'aniwayiti, jilata Mario. Sí, uka, hermano Freddy, ¿no? Jupax siwa, taqi chiq municipioru q'al mantxi, ¿no? Malla markar purt'aniwi, pero janiw nanaka ukarux purinkiti, hermano Freddy. Taqi chiqar purt'ayaspa, taqpachan alcanzt'ayaspaxa, walispa, jichha. Walt'ataw utjaski, EMAPAn utjaskiw, sino. Aka na EMAPAn aka Santa Rosan sarawit. Janiw jikxatañamäkiti, ni aceites jikxataña, ni kunani jikxatañamäkiti, hermano Freddy. Entonces, ukanakawa, jupanaka verdad arst'apxaspani, markar k'arxayapxaspati. Ukhamaw jupanakaxa redes sociales uksanakat qhanañchapxi, apataskiw, ¿sí o no? Taqikunaw, es que utjaskix, ¿sí o no? Pero mentira, k'arikamaki jupanakax parlapxi. Entonces, nax siristwa taqi chiqar purt'aspaxa, claro, por lo menos alt'asnapï. Entonces, janiw ukax hermano Freddy, entonces, ukanakaw wal colerañjama. Chay may sañ munaraktwa, chiqas elecciones jak'ankixa, hermano Freddy, chay chiqpachansa. Kunamatixa, digamos, con el hermano Evo Morales, utjänu. Janiw sakar parlksnati, utjän proyectonaka, camponakan utjäna, manq'aña utjänu, qullqistus utjänu, ukapacha trabajo utjäna, pero jichha uka utjpachati. Uka uñjpachasnat aka urunakanxa, ukaw sinti llakisiñam, hermano Freddy. Entonces, nax siristwa, habilitasispa, hermano Evo. Habilita, jichha aka marcha utjaski, jichha uka marchanxa, kunamas jichha gasificaskixa. Janis mä camponkirinakax derechonïkaspa, ay ukhama lurapxix. Ukaw gasanakamp utjapxi jichha, jupanaka, digamos, jupanakar ukham lurasna, jupanaka walikiw sapxaspati. Janiwa mä arsuñatakis kasutxiti, no sé, kuna tiemporux purustan, hermano Freddy, entonces ukaw wali llaki, entonces jichha sasipkiw, ¿no? Distrito 8 ni con autoconvocasipkiwa, entonces apoyt'añäni. Desde las bases, unxtasipxañäni chiqas, janiw ukampi jiwasa sobreviviksnat, hermanos de la provincia. Jiwasa chiqpach unxtasiñän, mä wak sart'añän, ukaki chiq unionampixa lograñäni, pero sititi t'aqa t'aqsanaskñänixa, janiwa kasutjkaniti, inapini sarnaqañäni, hermano Freddy. Na uksawayta, hermano Freddy. Entonces, claro, mä juk'amp sañ munaraktwa, hermano Freddy. Chiqpachan alwatanaka informativo, aka radion mistapxi. Mä qawqha aymara camponkir jaqinaka wal criticapxit, ¿no? Aka unxtasirinakarux. Evox jani abelt'asiñapäkiti, Evo uchan, Evo uchan, claro, jupanaka pakatäpachpi, en asutipampacha Benjamín Brañez, sapa arminta jupax protesta, ¿no? Contra los movilizados, protesta, entonces, jupaxa, tal vez gobiernot katuqaksi, entonces jupax taqun phuqhataski, jani conscientekit, pero jupa, jani ukham criticapxitaspati, entonces jani sapa arminta naxa ust'aniñ puedirakt, pero jani mantaniñamakit aka radioru. Ukaw sentí cólera, entonces jupax inas partipach aka radio sasas sañjamaw, ¿no? Entonces, hermana Marituku, sintayawa, archuri juparu, kuntim criticapxit nanakaru. Jan uka criticanaka utjaspati, chiqas aka radiot mä respetompi arst'asiñaw, ¿no? Entonces, jupax janiwa ukskit, entonces, ukaw sentí cólera, Benjamín Brañez, anchhit ist'aschixa, jan ukhama criticapxistati, jumax libresktawa, jumax jani conscientestati, entonces, khitinaka sientixa, nanaka camponkirinaka, pobrenaka sientiptxa, Benjamín Brañez. Ukampi na sawista, hermano Freddy, entonces, si arst'atakipiniskaniwa, qhipürunaka purt'antakiskaniwa, aka radio tuqiru, hermano Freddy. Waliki. Ukhamapi, hermano, entonces, yaqhürkam, hermano Freddy. Yaqhürkamay jilata, walik purt'aniwayt jilata Mario, jisa, Ramos Jayupa, provincia Loayza tuqita, jutant'ar, walik jikisiñkamapan, walik sarawayxät. Walik sañäni, jay ukhamat jilat kullakanaka, ¿no? Kunaymanaw yast lup'iwinaka utji.